Nisoenggipa sakanti sakprakon ia videoni bako changsate rimchaksoa. Ripengrang, da·alni videode ian saksa MLA chakatna am·enggipa Gambegre constituency-o ian re·baenggipa by-election-o susana gita sienggipa ian Sengkarbert Marak mi ge·e mesokanikoba dakenga aro unbaksana iano saksa mandeni kok watna changgijani giminba bia skie on·aniko dakenga. Ian MLA-rangonide skanggipa indake mi ge·e mesokgipa ong·naba donga, MLA chakatgiparangonide, candidate-rangonide. Na·simang da·o nikna gita man·gen. Ian saksa songatamni mande ong·e songatamni kamrangko ka·e mesokanikoba nikna gita man·enga. Ian saksa candidate ong·e biaba songatamni manderangna mai dakgipako songatamni kamko ka·e mesokachim na·simang da·o nikna gita man·gen. Na·simangna anga videoni clips-o joljol mesokatenga, na·simang videoko bon·e nibo, unosa na·simang ma·sigen. Ian re·baenggipa by-election-o Gambegre constituency-o saksa susanagipa sienggipa independent candidate-o Sengkarbert Marakni da·o skianiko na·simang joljol niangbo. Ai, na bara chotna nanggenok na ina. Baji, net. Bara chotbo ne? Bara chotbo. Bara chotbo ne angna, anga bara ang untuk tau. Akok kuri ma·gni watcha mungga. Ma·san wattam di. Ma·san wattaba. He, chokmako ma·gni a·bachenga. Siki siki mele gija na·dang gija watjok. Dongjude, dongjude. No, uni dokchatgipa ma nangba. Ya, taria gitchakko tarichotgipa. Uarangonide. Taria gitchakko tarichotgipa uno kuede. Angka tamang mangba da. Ya, chinga. Ni dakire watang ni aina jo. Ina naga ni tongba. Ma·sa attu, ma·sa attu re, ma·gni attu. Bi ma·gni attu, attu ne hanongba. Ma·saba wataibo mo jeko aganode. Ien akoknade ong·ja iaba na·toknaha.